Muy buenas noches, hermanos. Dios nos permite una noche muy hermosa, ¿no? Para poder escuchar la palabra el día de hoy. Y también hay muchas presentaciones, ¿no? Las cuales se van a hacer. También a aquellos hermanos que están cerca, ¿no? Puedan aproximarse y escuchar también así la palabra. De esa manera avanzando. Vamos a comenzar alabando, vamos a cantar del himnario bautista, el himno número 211. Himno 211, Tal como soy. Tal como soy de pecador, sin más confianza que tu amor, ya que me llamas, vengo a ti, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy, buscando paz en mi desgracia y mal tenaz, conflicto grande siento en mí, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy me acogerás, perdón, alivio me darás, pues tu promesa ya creí, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy, tu compasión, vencido a toda oposición, ya pertenezco solo a ti, Cordero de Dios, heme aquí. Es el himno 211, Tal como soy. Tal como soy de pecador, sin más confianza que tu amor, ya que me llamas, vengo a ti, Cordero de Dios, heme aquí. Esa alabanza, ¿no? En cualquier momento, siempre Dios nos busca para poder transmitir el Evangelio, para poder llevar su palabra. En ese momento, ¿qué es lo que debemos decir? Heme aquí, ¿no? Para poder transmitir su Evangelio. Ese Evangelio tan hermoso, el cual nos da la paz y nos permite avanzar. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 216. Himno 216. Es Jesús mi amante guía. Si Jesús es quien me guía, ¿cómo más podré temer? Dudaré de su porfía, si mi herencia en él tendré. Tierna paz en él ya gozo, suyo soy ya por la fe. En la lucha o el reposo, en su amparo confiaré. En la lucha o el reposo, su amparo confiaré. Es Jesús mi amante guía, mi esperanza, mi solaz, mi consuelo es en el día y en la noche grata paz, mi poder en mi flaqueza, mi maná, mi libertad, es mi amparo en la tristeza, suple mi necesidad. Es mi amparo en la tristeza, suple mi necesidad. Es Jesús mi amante guía, de mi ser consolación, de lo que antes carecía, Él me imparte en profusión. En la gloria me promete divinal seguridad. Él será mi brazo fuerte, guía por la eternidad. Él será mi brazo fuerte, guía por la eternidad. Jesucristo es nuestra guía, solamente en Él podemos confiar. Él trabaja por cada uno de sus hijos, llevando el Evangelio, predicando a todo el mundo. Solamente por Él podemos encontrar esa paz, la cual estamos buscando, el amor y la felicidad. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 412. Himno 412, Getsemaní. Una noche de luz, el divino Jesús fue al huerto de Getsemaní. Sus rodillas dobló y entonces oró a la sombra de olivos allí. En tan grata quietud, en tan grata quietud, la oración de dolor sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. Y la lucha fue tal que cargó con el mal de los hombres en su perdición. Y por ello sufrió cuando al huerto llegó a orar con profunda emoción. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. No oraron con él en el santo vergel los discípulos que él escogió. Y al irles a hablar, tuvo un hondo pesar, pues dormidos Jesús les miró. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. Cante yo con loor al divino amor de Jesús que intercede por mí. Gloria siempre le doy y feliz vivo hoy por lo siervo de Getsemaní. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. La voluntad de Jesucristo, la voluntad de Dios se cumple, ¿no? En nosotros, llevando ese evangelio tan precioso el cual nos ha dado, de que Él ha muerto por nosotros en la cruz, de que Él nos ha dado la salvación mediante la sangre la cual derramó por nosotros. De esta manera, Él nos ha cubierto, nos ha lavado y podemos presentarnos ante el Padre sin pecado. También así, ¿no? Mandamos saludos a los hermanos que nos escuchan mediante las redes sociales, mediante Facebook, YouTube y también mediante Radio Jerusalén. Cuán hermoso es, ¿no? Que los hermanos estén juntos y podamos avanzar con un solo corazón, viendo siempre la mano de Dios. Vamos a cantar el himno número 362. Himno 362. Anhelo trabajar por el Señor. Anhelo trabajar por el Señor, confiado en su palabra y en su amor. Quiero yo cantar y orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña, en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Anhelo cada día trabajar y esclavos del pecado libertar, conducirlos a Jesús, nuestra guía, nuestra luz, en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña, en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Anhelo ser obrero de valor, confiado en el poder del Salvador. El que quiera trabajar hallará también lugar en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña, en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Muy buenas noches, hermanos, hermanas. Una vez más, estoy agradecido al Señor que nos permite el servicio de oración, 16 de octubre del miércoles, Gracias al Señor, ustedes también pueden llegar para abrir su corazón. Vamos a orar, hermanos. Dios Padre, te damos gracias, Señor, en esta noche. Una vez más, usted tiene misericordia de nosotros. A través de este servicio de oración podemos llegar a su casa para abrir nuestro corazón, Señor. Su palabra estará trabajando en nosotros, Señor. Realmente nosotros recibimos su ayuda. Nosotros siempre estamos pidiéndole todo a usted, Señor. Usted siempre está viendo nuestro corazón. Así en esta noche permite que los hermanos puedan llegar, todos juntos podamos escuchar. Esta noche también tendremos presentación de los más pequeños de la iglesia, como también de los jóvenes. Señor, solamente usted ayuda, Señor. Solo usted puede trabajar a través de su palabra. Así nosotros, recibiendo la guía de la iglesia, recibiendo la guía de Pastor Andrés, Misionera Luz, nosotros agradecemos por esta guía y le pedimos que usted guarde y cuide sus corazones, Señor. También esta noche te pedimos, Padre, por aquellos que tienen situación de enfermedad, para que usted dé esa paz, esa tranquilidad. Y aquellos hermanos que están en la oscuridad, también permíteles volver, Señor, porque sabemos que en la oscuridad solamente hay sufrimiento. Por eso es que importante humillar el corazón, abrir de una vez el corazón, volver a la iglesia, porque aquí está la verdadera felicidad, la verdadera paz. Así te agradecemos, Señor. Sabemos que usted va a trabajar en el encuentro mundial, como también en el campamento de casados, Señor. Por eso te dejamos en sus manos. Así oramos todo esto en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Hoy también tenemos testimonio. Vamos a invitar a algún hermano o hermana que quiera hablar de la obra de Dios. El testimonio es muy importante, porque a través de ese testimonio que escuchamos nosotros, de ese testimonio nos alimentamos. Así vemos cómo Dios no nos abandona, cómo Dios está trabajando en cada uno de nosotros. ¿Algún hermano o hermana que pueda pasar a dar testimonio? Adelante, hermano Emilio. Buenas noches, hermanos, buenas noches, hermanas. En esta noche yo me encuentro feliz, ¿no? Al estar aquí otra vez en la iglesia, ¿no? Y yo quería un poquito hablar de mi corazón a ustedes, ¿no? Yo trabajaba en una empresa un tiempo, ¿no? Pero como cualquier corazón, ¿no? Yo pensaba jubilarme, así una empresa grande, ¿no? Que nunca se va a quebrar, ahí va a estar. Pero de repente esa empresa gigante se quebró, como si nada, ¿no? Los jefes mueren en un momento, ¿no? Desde ese momento yo empecé a buscar trabajo, ¿no? Ahora, ¿qué voy a hacer así? Y donde mi hermano fue, no hay trabajo, ¿no? Aunque había un trabajo, pero no hay movimiento, ¿no? Parece que está mal siempre nuestro país así. Otro a Sucre he ido igual, no funciona nada, ¿no? Entonces, desde ese momento me he entrado, he venido también aquí a la iglesia, ¿no? A los diáconos también. Estoy buscando trabajo. Nada, ¿no? Entonces mi corazón empieza a renegarse, ¿no? Que no hay nada en ningún lado, nada, no me escucha, no hay nada aquí, ¿no? No, en la iglesia, los diáconos malos, todos son malos de la iglesia, no hay nada aquí, ¿no? Entonces, ¿qué hago? Me voy, pues, ¿no? Me he ido a Brasil. Un amigo le he llamado, ¿no? En ahí una iglesia asiste, ¿no? Entonces, Grego, ¿cómo es? ¿Puedo venir? Estoy buscando trabajo. Dice, ya, vení. Ya, peor con eso, ¿no? Ya ves, otras iglesias facilita, así me llaman, pero aquí ni me escuchan los diáconos, nada, en vano, ¿no? Así, renegado. Me he ido allá, ¿no? Y más antes igual, ¿no? Yo soy viudo, ¿no? Mi esposa se falleció. Igual, me he renegado igual, pues aquí no, parece que no, ni voy a tener ni esposa, nada, pues, no, no hay ni hermanas aquí, nada, entonces así, hermanos, ¿no? Es mi corazón, les cuento, ¿no? Ustedes son mis hermanos, ¿no? Entonces, así mi corazón bien duro, bien feo, se ha puesto, ¿no? Y me he viajado, pues, hermanos, ¿no? Me he ido a Brasil, estoy trabajando en ahí, entonces, mi jefe es un que asiste a una iglesia pública, ¿no? Donde danzan, ¿no ve? Entonces, eso. Entonces, ya, aquí voy a estar bien hecho, ¿no? Aquí yo también danzaré, pues que siempre es así. Entonces, ya estamos en la iglesia. Pero no puedo danzar, ¿no? No me puedo, ¿no? Intento, no puedo danzar, ¿ahora qué hago? Un domingo he bajado, de vuelta igual. Entonces, ¿qué hago? He dicho, solamente cuando predicaba ese rato no me he bajado ya, entonces me he incomodado sinceramente, ¿no? Entonces, ¿qué hago? De ahí una hermana me ha dicho, aquí arribita hay otra iglesia que es Amigo Santidad, me ha dicho. Ah, conozco eso. Ah, sí, debe ser. Entonces, ahí, yo quiero cantar himnos, ¿no? Quiero danzar, sí. Entonces, a esa iglesia yo me he ido, ¿no? Entonces, ya, claro, ya hemos cantado himnos. Entonces, ya estaba un poquito más cómodo, ¿no? Ahí. Entonces, en ahí, más antes que estaban danzando, ahí he hablado el evangelio, ¿no? Pero no he podido hablar nada, ¿no? Me he arrepentido de que los pastores decían, "Anótense", nada, yo no me anotaba, pues, ¿no? Yo soy, pues, k'ullu, ¿no? Entonces, los diáconos siempre decían, "No ve, todo lo que predica tiene que escuchar, aprendan". Entonces, yo nada, pues, pero ya me ha faltado ese rato, ¿no? Y justo eran pastores, todo, entonces, he hablado, no es que no, pero nada, pues, como a piedra. Y me he sentido mal, pues, no me escucha nada, ya, pues, no. El pastor me decía, "No, pues, ¿qué vamos a estar limpios nosotros?". Pues, no. Yo, por si acaso, por mi seguridad, voy a seguir pidiendo perdón cada domingo. "Ya, hermano", así me dice. "Ya, está bien, ¿qué voy a hacer?". Entonces ya no he hablado más. Y a la otra iglesia que he ido, ahí ya el pastor un poquito me ha escuchado ya. El evangelio he compartido un poco. Y también le he dicho, ¿no? ¿Y cuál es la boleta más importante? Es Mateo 5:8, así. Me ha escuchado el pastor, y los hermanos también, sus diáconos, todo. Y había un doctor en teología. Pucha, yo nomás he temblado, pero me he recordado a los pastores que me decían, ¿no ve? Si no pueden predicar, tu testimonio, así. Entonces, eso me recuerda también. Entonces, sin miedo, he hablado, ¿qué me importa? Yo hablo, ¿no? Voy a mostrar la Biblia, así, entonces. Así lo he mostrado, ¿no? Entonces, hermanos, y no sé, este tiempo Dios preparará así, no sé, justo ahora voy a tener comunión con el pastor, no sé de cómo, ni siquiera no asisto bien a la iglesia, y así Dios me ha llevado a ese lado, ¿no? Entonces, como que tengo que hablar la palabra, ¿no? Ahora tenía que irme, por bloqueos me he quedado, entonces, ahí estoy en esa iglesia, ¿no? Me ha invitado ahora, ¿no? "Hermano, ¿puedes enseñarnos?". ¿Qué cosa voy a enseñar yo a ellos? No, yo no sé nada, así, entonces, justo con el pastor iba a hablar eso también, hermanos, ¿no? Entonces, así nomás, eso quería compartir con ustedes, hermano, mi corazón, ¿no? Y por otro lado también, aquí hay ratos, los hijos, ¿no? Siempre te traen problemas. Y justo con la hermana estaba conversando, ¿no? Es verdad, ¿no? Por falta de conexión con la iglesia, todo aquello, ¿no? De verdad, yo me recuerdo y yo creo que Dios siempre está preparando algo para mí, ¿no? Entonces, eso, no sé, ni ahora mismo no sé, pero Dios me guiará, ¿no? En parte, mi espiritual también. Hay rato yo estaba muy, demasiado frío, pero no sé, ya no sé qué hacer allá. Así está preparando, ahora sí o sí voy a ir, entonces. Así nomás, hermanos, ¿no? Ese un poquito quería compartir a ustedes. Y quería que siempre se recuerde de mi familia, ¿no? Estamos pasando un momento crítico, más que todo mi hijo, el Diego, ¿no? Ustedes han sabido, con la Isa se han ido, ¿no? Entonces ya no han regresado. Pero están pasando feo ellos, ¿no? Entonces, ¿qué puedo hacer yo como papá también? Yo no puedo hacer nada, ¿no? Hasta cierto punto puedo ayudar, y no hay caso, no hay caso de hacer nada. Entonces, así nomás, hermanos, ¿no? Y allá donde estoy contando que no hay el evangelio, ¿no? Estoy en un lugar como desierto, ¿no? Entonces, yo solito estoy ahí, no sé qué haré. Pero como ya he hablado, entonces sí o sí voy a continuar. Entonces, espero también que me apoyen en oración, hermanos, siempre se recuerden. Dios que me ayude. Ustedes también, hermanos. ¿Qué será su plan de Dios? No sé siempre, hermanos, ¿no? Este corazón que tengo, ni yo mismo no sé, hermanos, ¿no? Nada más quería compartir con ustedes, hermanos. Muchas gracias, hermanos. Importante el testimonio, ¿no? Realmente para nuestro corazón. Hoy tenemos dos presentaciones, hermanos, tanto de los niños como también de los estudiantes. Estas dos presentaciones se estarán llevando al concurso Festival Tucuña Bolivia, dice que este jueves y viernes se llevará a cabo en el Teatro al Aire Libre. Sí, están invitados los hermanos por el grupo, por el anuncio de la iglesia. Nosotros vamos a comunicar el horario, ¿sí? Porque no tenemos hasta ahora el horario, vamos a comunicar. Entonces, vamos a recibir con un fuerte aplauso a los niños. یہ پل زندگی کا ہمیں۔ اتا پتا رہے نہ کسی کا، یہی کہے یہ پل زندگی کا کہ خود غرض سی خواہش لیے بے سانس بھی ہم تم جیے۔ ہے گلابی گلابی سماں، سورج ڈوبا ہے یارو، دو گھونٹ نشے کے مارو، رستے بھلا دو سارے گھر بار کے۔ سورج ڈوبا ہے یارو۔ رنگ گھومے کنہیا، راس رچیا رادھا نہ جائے رے، اب سانورا نہ بھائے رے۔ پنکھٹ پہ آ کے سیا، مروڑے بیا، and everybody takes it on Radha. چھیڑے ہے ہم کنہیا، بیری کنہیا، and everybody takes it on Radha. ہوگا وہ لاکھوں دل کا چور، ہم کا تو لاگے بور۔ ہوا ہے ایسے باولا جو کہتا جائے۔ او رادھا تیری چنری، او رادھا تیرا چھلا، او رادھا تیری نٹکھٹ نظریا۔ او رادھا تیرا جھمکا، او رادھا تیرا ٹھمکا، او پیچھے پیچھے ساری نگریا۔ او رادھا تیری چنری، او رادھا تیرا چھلا، او رادھا تیری نٹکھٹ نظریا۔ او رادھا تیرا جھمکا، او رادھا تیرا ٹھمکا، او پیچھے پیچھے ساری نگریا۔ Radha on the dance floor, Radha likes to party, Radha likes to move that desi Radha body. ماتھے پہ پنکھ مور، کہتے ہیں مکھن چور، بجائے بانسری، بڑھائے چک چور۔ But Radha wants more، ڈھونڈوں گی چاروں اور، ملے گا کوئی اور، دوں گی میں ہاتھوں میں میرے دل کی یہ ڈور۔ 'Cause Radha wants more۔ او رادھا رادھا بھولی دیوانی ہے، او رادھا رادھا دو پل جوانی ہے، او رادھا کو سنبھالو کوئی، اسے بتا دو کہ ملے گا نہ کوئی سانوریا۔ او رادھا تیری چنری، او رادھا تیرا چھلا، او رادھا تیری نٹکھٹ نظریا۔ او رادھا تیرا جھمکا، او رادھا تیرا ٹھمکا، او پیچھے پیچھے ساری نگریا۔ یہ رادھا رادھا کاہے اتنا غرور بھلا، چھوڑو بھی نخرے یہ کیسی ادا۔ تو نے کیا سوچا ایک تو ہی مشہور یہاں، لاکھوں ہیں گوپیاں بھی ہم پہ فدا۔ وہ ساری ہی دنیا یہ مانی ہے، شروع ہم سے تیری کہانی ہے۔ بولے میرے کانہا، بھولے گا تو ستانا، جو گروں گی میں بن کے بجریا۔ ڈفلی والے، ڈفلی بجا، میرے گھنگرو بلاتے ہیں، آ۔ میں ناچوں تو نچا۔ او رادھا تیری چنری، او رادھا تیرا چھلا، او رادھا تیری نٹکھٹ نظریا۔ او رادھا تیرا جھمکا، او رادھا تیرا ٹھمکا، او پیچھے پیچھے ساری نگریا۔ Radha on the dance floor, Radha likes to party, Radha likes to move that desi Radha body. Radha on the dance floor, Radha likes to party, Radha likes to move that desi Radha body. Así despedimos a los niños con un fuerte aplauso. Vamos a recibir ahora a los estudiantes. Adelante, los estudiantes. केसरिया तेरा इश्क है पिया, रंग जाऊं जो मैं हाथ लगाऊं, दिन बीते सारा तेरी फिक्र में, रैन सारी तेरी खैर मनाऊं। केसरिया तेरा इश्क है पिया, रंग जाऊं जो मैं हाथ लगाऊं, दिन बीते सारा तेरी फिक्र में, रैन सारी तेरी खैर मनाऊं। तेरा रूप है केसरिया, तेरा रंग है केसरिया, तेरी नाचेगा दीवाना, ओ देखेगा ज़माना, हमारी सूफियाना सी पार्टियां। फिकर भुला के, तू कमर हिला के, और नच ले मेरे संग साथिया। कोई मुझे रोको ज़रा, नच नच के हार्ट का बीट बढ़या, मन चढ़या डांस का, मन चढ़या डांस का भूत चढ़या, मन चढ़या डांस का भूत चढ़या, मेरा लड़या इश्क का पेच लड़या, मन चढ़या डांस का भूत चढ़या, डांस का भूत चढ़या, मन चढ़या डांस का भूत चढ़या। आड़ा टेढ़ा डांस मेरा अच्छा लगे तुमको तो, जैसे मैं करता हूँ वो कॉपी करो। हिट्टी है ये गाना बड़ा, इसे बार बार मैं रिपीट करया। मैनू चढ़या डांस का, मैनू चढ़या डांस का भूत चढ़या, मैनू चढ़या डांस का भूत चढ़या, मेरा लड़या इश्क दा पैच लड़या, मैनू चढ़या डांस का भूत चढ़या। Drop it. कोई मुझे रोको ज़रा, नच नच के हार्ट का बीट बढ़या, मैनू चढ़या डांस का भूत चढ़या, मैनू चढ़या डांस का भूत चढ़या, मेरा लड़या इश्क दा पैच लड़या, मैनू चढ़या डांस का भूत चढ़या। Despedimos también a los estudiantes con un fuerte aplauso, hermanos. Comunicarles también que este festival que se va a llevar a cabo en el Teatro al Aire Libre, Festival Tucuña Bolivia, estarán participando entre jueves y viernes. Vamos a comunicar por las noticias de la iglesia el horario en que se va a llevar a cabo este festival. Ahora vamos a presentar un video de capacitación de régimen penitenciario. esta semana que ha pasado, los ministros que llegaron de todo el país. Adelante con el video. Recordarles también, hermanos, que este fin de semana, 19 y 20, tenemos el campamento de casados en Caranavi, ¿sí? También llegar a sus corazones para que puedan depositar la hojita de la ofrenda decidida. Esta noche, importante, lo mejor para nuestro corazón, porque a través del Espíritu Santo vamos a recibir también esa palabra. Vamos a presentar al pastor Andrés Lin, ministro de la Iglesia de la Misión Buenas Nuevas. Oficinanakasa armarakiña, ukar voluntarionaka purini, jani sillaw utjkitisipi, juk'akiw si miembronaka. Cemento palta, taqi kuna palta. Uka Sucre tuqur apayasipkarakpi. Aka La Paz markanxa. Ukat Abraham sapan khititix irnaqkän jupanxa. Uka jumax nayaruxa ist'ita, jumawa juramento lurat. Janiw yuqaxaxa, kananiw casaraskaspati. Ukat ukasti jupax sarakïnwa. Janiwa kutjanini. Jichhasti Abrahamax sarakiwa. Nax jumax ukhama janiwa kutjanïtati. Jan ukasti jumaxa apanïtawa. Kunustixa Tatituxa rey aptkän Israel markana. Jupasti, jupapi uka Israel apnaqañapataki aptarakïna. Egipto ukat Israel ukan apsusinki, uka Amalec usan, nanakitix uka Amalec siski ukan maysar, uka Israel uksar. Ist'am sipi Tatitun uka soldadonakampi jawsasasti, uka Amalec uksaru. Saúl ist'askasasti Tatitun arup. Jupanakarusa ukhamaraki yänakapsa tapacht'am, t'unjarakim, janiraki jumanakatxa khuyapt'ayasimti, chachapsa, warmipsa, wawapsa, asnu, wakanaka, ukhamaraki uwijanaka, camellonaka, taqi kun taqpach jumaxa jiwarayam sasa. Uka Amalek siski ukaruxa q'al uñthapim sipï. Chachachi, warminakachi, wawanakachi, wawa ñuñurinaka, wakanaka, asnunaka, camellonaka, taqpachixaya q'al jiwarayam sipï. Ukapï Tatitun chumpa. Tatitu kunsamtix. Kunsamti. Amalek Israel tuqiru sayt'an. Egiptot makatasinkän uka. Uka Amalek ukasti. Jupanakasti sayt'arakïn Israel tuqi. Uka reyisti. Jupanakaxa t'unjarakiw Amalek ukaru. Ukhamrak Saúl ukaru explicaskarakïn. Uka rey Saúl ist'it janich ist'ixa. Ist'ipï. Uk ist'asasti, ukaw saskasa. Soldadonakasti sarxapxarakiw. Uka Amalek usaru, ukaraki mistuski. Saúl reyisti taqi jaqinakaruwa jawsayäna uka tilami siski uka chiqanwa uñarasina. Ukatsti uñarasa muytarakïna infantería soldadonakampi 100000 chachanakanwa, Judá tuqisti 10000 chachanaka jutapxarakitayna. Uka soldadonakasti Tatitux kamsis q'al t'unthapim sixaya, uka Amalek uksaru. Saúl ukasti, uka soldadonakar jawsaskas kamsisa, qawqhawsis soldadonakaxa. Waljaw sixaya, qawqhawsis. 200 millón sixaya, juk'akicha. Waljapï Tatituna t'unthjañatak q'ala jawsayarakïn. 200000 soldadonak sixay. Kayutsti 1000rakïnpï. 10000 uka Judá ukan. Ukham jawsaskasasti, jupanakax sarasipkarakiwa t'unjiri Amalek ukaru. Ukatxa Tatituxa kunas pulma Samuel kamsisa. Janipï taqpach jiwaykarakiti. Uñjañäniwa aka t'aqa. 19ni, 17nit ullariñäni. Kamsisa. Ukat Samuelurux sänwa, janit jumax jan yaqha kan amuykayäta ukampisa Israel tribunakan jilïripaw tukuwayxtaxa, Tatitusti Israel reyipatwa utjaraktamxa. Jichhaxa Tatitux jumarux uka ñanqha jucharar amalecit jaqinakarux t'unthapim sixaya. Khiti uka pachasti kuna taraki. Saúl reyisti sarakïnwa, nayax Tatituruxa iyawsapuntwa. Arsutanakarpsa ukhamaraki kuna lurañatix jaytkitu ukanaksa phuqhaskapuntwa. Agag reyirusti preso apaniraktxa, amalecitanakarus q'ala tukxapta. Ukampisa soldadonakaxa kawkïritixa suma owijanakampi, ukhamaraki suma wakanakampi ukanakaxa jilt'ayasipxäna Gilgal siski. Taqpach t'unjänxa, Saúl ist'iw sixancha. Tatitu coleras sixaya. Saúl ukax janipi iyawskänti, jani ist'känti Tatituru. Kamsis Tatitu. Ukat uk ist'askasa Saúl kamsis. Taqpacha t'untap janichu kirasïchi. Kunanaks kirasïxa. Jupaxa kunanaks ovejanak wakanaka, kunatixa sumanakaki uk jupax uk apaqasiskarakini. Ukhamarak suma wakanaka ukanaka jilt'ayasinxa. Siski ukhana chiqa Tatitur Diosamaru sacrificio luqtañataki sasa. Jani jupax jiwaykän. Kunats jupax jan jiwaykän. Tatitur ofrenda luqtañataki jupax jilt'ayan. Saúl ukax kamsis. Ofrendañasi jiwa ukur wali sumaw. Ukat jan jiwaykänti. Uka suma animalanaka. Uka miskt'as, kunats jan jiwaykän. Kunats jan jiwt'aykän. Kunats Saúl ukwar khithanïna, uka Amalec tuqiruxa, kunats khithänxa. Q'ala t'unjañataki. Amalecski q'al t'unjañataki. Saúl ukax, uka suma uywanak janiw jupax jiwaykänti. Q'al t'untapirakïna. Uka Saúl, ukasti uñjaskasasti, uka Amalec, kunas ukan utjixa. Wali suma. Tatitak utjit sumaxa. Utjiti, janipi utjkiti. Tatitux kuns munäna. Q'al t'untapim sixaya. Saúl uñjasasti. Kunatsa ukax jiwaykas ofrenda luqtäsix. Tatitutakiw sas. Kunatsa jan jupax jiwaykän. Tatitusti ukat saraki jupar. Jumasti janiw nar ist'kistati, narusti maysaru apanukusta. Jumasti takisirakistawa. Jumax apanukustawa, ukat nax jumar apanukurakïmaw sasa. Ukat Saúl ukax janiw Tatitux jupampi trabajarakit Saúl ukampi. Ukampi siski Saúl ukaru. Ukhamarakipi akäwisanxa kipkarakiwa. Jiwasanakaxa Saúl ukham pachparakitan. Sumapi amuyasirakiwa. Suma amuyasirakiwa. Ukpi taqatxa Tatitun voluntadap chuymapa. Sigue. Se cortó, se corta, cada ratito se corta. Se cortó. Se estaba cortando, cortando. Y aquí había ruido. Chuc, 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 así. Se corta. Ukatwa apayarakipi kamsis kimsir. Tatitu alaxpachankiri, aka uraqin luriri, janiw jumaxa, wawxatakixa, aka kanani warmimp casarkätat jan ukwasti sararakïtawa, kawjantixa nayax jutkt ukat, ukat apanirakïta, ukat apanirakïta, mä warma apanirakïta wawxataki. Ukhamarakichä alwasti, uka hora piadoso uksansti, ukrakpï parlaskarakiyätana. Uka, kunasa suma importante. Janipï khitisa ukhamak apkaspatix. Se ha cortado. Uka wachtat mucha corta. Ukat siervo awkirakïnpi kamachis, uka awkimpi parli. Ukat warmip apaniñatak jupax uñjañaparakipi, uñjañapawa, kunatix suma wali sumati, yaqha warmintan yaqha chachaniti, wawanicha, janicha, uk uñakipañaparaki. Uk taqikun uñjañapapi. Uka Abraham kuns mayiskix. Jani uka uraqit jumax Canaán ukat warmikïntan, uka yaqha uk saram sipi. Markaxa ukar saram. Ukat mä tawaq apanim wawaxataki, uka Isaac ukataki. Abraham kamsis. Taqtañani. Génesis qillqata 15 taqtapxama. 15 ullarapxañäni. Ukanak qhipatsti Tatitux Diosax Abrahamarux mä viusinan uñstana, ukatsti sarakïnwa: Jan axsaramti Abraham, nayatwa jumar arxatirimaxa, jumaxa churañasti wali jach'apuniwa sasa. Nayaw jumarunaw yanapam sasa, nayaw jumarux bendecirakima. Tatitux uñstarakïn, jupar parlxayarakïna. Tatitu, kuns ukampis Abrahamax sarakïn: Dios Tatitu, kunarak wali jumax churtätasti, jumax aski yatisaxa, jan wawaniptayista, kunatix na wawsa churistaxa, taqi churistataxa, kunatix utjki uka tamasir Eliezer katjani, jupasti mä uywatarakiwa sasa katjani. Tatitusti sarakiwa: Janiw na wawanikti, juma na waw churkistat sasa. Nak churxa aka yänakxa, uka utjiri, uka irnaqiri, ukaru tamasu Eliezer ukaru. Tatitu parlxayarakipi Abrahamar, jan axsaramti sipi. Nayaw Tatitumät, naw taqi kun churama. Naw jumar bendecirakima. Abrahamasti, uka mirak Tatitur ukax, jumax janiw nar waw churkistat, ni kunarus kamachas sasa jupax saraki. Jumanak amayapxasmaxay, panini parlarakix. Abrahamampi jupa parlas pusirin kamsis. Tatitus sarakïnwa, jumaxa herederomasti juman pachpa wawamaniwa, janiwa mä jaya jaqïkaniti sasa. Ukatsti Tatitux sapa kutip parlaskarakix. Jupaxa, jumax utjaniw wawamax, wawaniniw sitan juwani. Wawaniniw sixaya. Jupax saskarakipi. Phisqansti, ukatsti Tatitux Abrahamarux anqaruwa irpsu sarakïnwa: Alaxpach sum uñtam, ukatsti taqi warawaranak jakt'am, jakt'añamach, ukhamaraki, ukhamaniwa juman wawamanakaxa sasa. Janipï pachpa wawaniyätat, jan wawaniyät sicha. Qawqha wawanïnis, waljanïniw sixaya. Uka warawaranakjamaniw sipi. Tatitunsti. Ukhamaraki. Janiw mä wawanïkis, ukatpï parlaskarakix. Suxtirin kamsis, Abrahamasti parlaskan Tatitumpi kamsis. Suxtirin ullarapxañäni. Taq juntuki. Abrahamasti Tatiturux iyawsänwa, ukatwa Tatituxa juparuxa aski jaqit katuqäna. Suxtirin kamsis qalltata Abrahamasti, janiw jupax iyawskan Tatiturux. Jupax churitaniw sasa, janiw jupax iyawsañ puyrkarakïnti. Jan ukasti, junax awkïxtwa, taykäxaraki warmixasa, janiw wawanïpkirist sasa. Ukat churäxa, aka irnaqir, esclavo uka, utaxanaski ukaru churäx sasa. Uka suxtirins kamsis Abrahamax. Jupax iyawsiw si, jupax iyawsi, kun iyawsisa? Iyawsiw sixay, kuns iyawsix? Akan iyawsiw sixaya. Abrahamax kuns iyawsix? Janiw wawanïktsa, kunjams Tatitux, kunjams sitan, kunjams parlitan, Tatitun arupa, ukhamaraki, narux churitaniw sasa. Ukhamaraki aka warawaranakam kipkaniw sasa, ukax iyawsarakin. Kunawstix iyawskänxa, jupar parlxayarakiw Tatitu Abraham. Nayraqatasti. Ukham, jani parlañ puyrkan. Kunastix iyawsxixa, Abrahamax iyawsixaya, Tatituwa luraspawa, nar churitaniw. Nan wawxanakasti, aka warawaranakjamaniw wawxanakasas. Iyawsasas, 7:16 sarakïnwa: Nayätwa Tatituxa, nayaw Ur sata Caldea uraqita irpsma, aka uraqi jumaru herenciat churañataki sasa. Kamsis Tatitux? Kunawsatixa iyawskixa, jupax iyawsqa ukkhaxa, Tatitu luraspawa. 7:16, kamsis, jupax sarakiwa Abrahamaru: Nayätwa Tatitu, naxa jumaru irpsma, uka Ur sata Caldea uksa uraqit irpsunsma. Ukat kunats irpsun uka Ur Caldea uksat jupar kunats apsunïnxa, jumar churañataki herencia aka uraqi, aka uraqi jumar churañatakiw, aka uraq churañataki, kuna uraqis? Kawkhankiti Abraham ukax? Canaán uraqirakipï. Ukampisaxa Dios Tatitu, kunjämatsa yatirista nayaxa aka uraqi herenciat katuqäxa sasa, Abrahamax sarakïnwa. Uma taq churitätsistaxay, aka uraqstaxay. Aka jisk'akiway. Mä 1000 ukha cuadradokit janixaya. Wala mä arkupacha wali jach'axaya. Uka Abrahamar churañataki. Kamsis. Ukampi parlix. Bueno, hermano, mar jawsmawa, akar jutañatak aka La Pazaru, aka Pura Pura uksaru, kunats jawsi. Churañataki, kun churañataki. Aka La Paz mark churañataki. Jisk'akiti, aka departamento La Pazaxa. Ukampi parlxayaskarakix. Kamsis Abrahamax. Ukampis Dios Tatitu, kunjämats yatiristxa nayax aka uraqi herenciat katuqañaxa sasa. Ukham jiskt'ix Abrahamax janicha. Janipï aka mark churañ munista. Kunjämats nax yatirist sixaya. 9-ninsti kamsis. Diosasti ukxaruxa sarakïnwa, mä qachu waka qallumpi, mä cabrampi, mä urqu uwijampi apanim, ukanaksti kimsa marankamakwa, ukhamaraki mä qurukutu, mä paloma wawampi kuna sasa. Abrahamasti taqi aka animalanakwa apanïna Diosan nayraqataparu. Ukatsti payar jaljan pä chiqar uchäna, jupasti jamach'i janiwa jalkarakïnti. Ukampisa ukhamawa aynakan uñjayasinsti jach'a pakanakwa ukxaruxa jutapxän Abrahama ukxaru. Ukatsti kunapachatixa arumax ukhampach Abrahamax ikt'asinxa akhamat mä ch'amakan muyuntata, ukatsti Abrahamax wali axsarayasina. Tatituxa ukhapachaxa sarakïnwa, jichhax yatiñamaxa wakisiwa. Wawanakamaxa yaqha markanakanwa jakapxani, ukansti esclavopxaniwa. 400 maranaka, 400 maranaka ukhaxa taqisitayapxarakiniwa. Taqisitayapxarakiniwa. Abrahamax, kunats jumarux uka Ur Caldeo ukat apsunsmaxa? Kunats nar apsuntan yatkta. Juparux saskarakipï. Uka Tatitun kunatix munkän lurañ uka. Uka Caldeo uksat jumar irpsun, jupasti. Uka Ur Caldeos uksan familianirakiwa, taqi kun sum jakaskan. Kunats uksat apsunïna. Aka uma nación juma churañañ munsma. Uka Abraham ukasti. Wali jach'apï ukan markax. Kunams nax creerista. Uka animal aksar. Kuntix Tatitux siskan jupax uk apanirakïna. Ukhanwa chärma. Uka Abrahamar uñstarakini. Kamsänsa Tatitux juparux. Tatitus akapachax sarakinwa. Jichhaxa yatiñamaxa wakisiwa, wawamanakaxa yaqha markanakanwa jakani, ukatsti esclavopxarakiniwa. 400 markanakawa ukhanxa t'aqsipxarakiniw sas. Parux ukampi Abrahamarux. Nayraqata. Ukaw pasansa. Kunaw pasansi suparux. Ukat sintiñsimasti. Sarani yaqha uraqira. Ukan kunam jakansisa. Esclavo sisxaya. Ukat mistuni. Qawqha marat ukat mistuninix sisa. 400 mara ukat. Ist'añama. Wali aburrido ch'amax pastor saptinas. Wali importante, juma ist'apiñamaw. Tatitu Abrahamar parlxayarakipi. Kunat jumar uksat apsunsma. Jumar churañ munayasmawa. Tisintiñsimanakasti. Jakiriw sarani, yaqharu. Ukan jakaskasasti, wali sufritawa, esclavojam jakapxani. 400 mara. Ukatsti, mistunxaniw sixaya. Ukat, uka 400 marat mistunxaniw sixaya. Ullarañani. 14. Ukampisa, nayarakiwa uka esclavo tukuyir markaruxa mutuyä. Ukatsti, wawanakamax librikiw mistunipxani. Aka uraqit mistun, kunjama mistunis, kunjama mistunisisa. Kunjama mistunisisa. Wali qamiri mistuni, Tatituy churan sixaya. Walja qamiri kankañampi phuqt'atäpxaniw sixaya. Sumaxa wali chuymanixat, ukaxa mä suma jiwa, jiwasiyaxata, ukhama jumaxa nayra awkinakamampi chika. Ukampis pusi generación pasatatwa wawanakamaxa aka chiqaru kutjanxapxani, amorreonakan jucha luratanakapax janiraw sinti jan walikiti uka layku sasa. Uka pachpa ururakiw Tatitux Abrahampix mä amtäwiru mantäna. Sarakinu, aka uraqxa wawanakamaruwa churä Egipto jawirata Eufrates sata jach'a jawirkama. Cineoskana, Cadamoneokana, Hetekana, Ferezeokana, Refaitkana, Amorreokana, Cananeokana, Girginaka, Girgeseokana, ukhamaraki Jebuseos taqi uraqinkapan wawanakamax churäxa sasa. Khitis ukan jakaskix uka uraqinakanxa. Ukan jakasipkarakipï. Tatitux juparux explicarakiw. Na uksat apsuns, uka caldeo uksat. Jumar churañ munsmawa. Uka janich uksmaxsti, tisintimasti, ya qhawrakiru saran. Esclavojam jakansipï. Pusi mara uksat mistunxan ukasti, 400. Ukat mistunxan uka uraqit ukaxa, wali qamiriw mistun nax churäm sixaya. Uka qur churäm sas. Ukatsti. Ukat mistunxasasti. Ukat max rechinaw churäxsa. Kun churanix. Ukwa, uka uraq. Uka Tatitun arupax kunjamas. Pasitanich pasi ukax. Pasitanich pasix parlaskas. Tatitu Abrahaman parlki ukax. Janirapi paskanta. Kuntix parlaskan, kunas. Aka Tatitun arupax kunas. Ukapi nayraqataru pasan sixaya. Uk intintipxasmati. Nayraqatapi. Ukaw pasan sixaya. Abrahamaxa. Utaman uka descendenciamasa wali importante. Kunats ukham parlan nayraqat Abrahamar sänxa. Abrahamast ist'askasasti, jupax imarakin chuymaparux iyawsarakin Tatituru. Tatitun arupar iyawsarakinpi. Uka 17-npi, nayraq 18 ukanakan, jichhax kuns ullartana. Uka sirup khitaraki, uka tierra natalski uksaru, kawkhantiniskan uksaru khitaraki, mä warmi apaniraki, aka Isaac warmipataki. Ukhamaraki khä tiempon Abrahamasti. Janipi kanan Abrahamankiti, uk intintipxasmaxay. Qawqha familianis jupax Abrahama. Abrahamasti warmipampi Isaac ukhakinxay. Isaac, bueno, juk'aki jupanaka. Janiw uka urax katuqkarakïnti. Abrahamasti warmip khitiskarakïn, khitan, kawkharus khitix. Kawkhanti jupax naskan uksaru khitarakïn. Aka warmi jumax apanim ukat sas. Kunas Abrahamax uka siervop jupax awkiki uk khitan, Canaanat janiw jupax casaraskat uka warmimpix sas. Malakarat uka warminakax wali malakarapxiti. Kunatsan jupax ukat munkix. Uka Canaán, ukan warmi utjarakiyanicha. Wali suma uñaqt'irinaka, ch'ikinaka. Abrahamasti kamsansa, kunsi iyawsan jupax. Kunsi iyawsan. Tatitur iyawsaskasa. Tatituwa narsitana, kamsansa. Kamsis. Manti sintinsimasti. Ay, qhawharu saran. Uka Egiptoru, ukat parlarakïn. Kunjamsa akan esclavonïsixaya. Wali t'aqhisisa. 400 mara. Ukat recién apsunïxsixaya. Ukat apsunisasti. Jumar churamaw. Kuns churani. Uka uraq. Suma. Abrahamasti iyawsan uka imasasti. Jupax t'aqhiskarakïnwa, wawapataki. Kawkharus khitix. Kawkharus khiti. Kawkhanti jupax naskan uksa puebloparu khitarakïna. Uka Canaán janit warmist utjpachasti suma uñaqt'irinakasti. Janit warmiyax ch'ikin kankañan utjpachay sas. Kunas Abrahamax kunas jupatak wal importante chuyumpan. Kunas utjix. Tatitun arupa. Ukhamaraki. Ukham uñatatas, iglesian uñatatas. Yaqha wali ch'ikin, wali ch'iki kankañan, wali suma uñaqt'iri. Wali kuna istinak lurañ yatirakiya. Ukham sirwiski. Ukham luraspa. Walikispa sas. Ukhampinax pensarakta. Abrahamax kamsis, ukham uka Señor ch'ukiskasis mä tawaq. Jupax munanita, janich munani. Jupax sarakispa, yuqaxatakipan. 170, jupax estudiaski medicina ukat wali sumaw sas uñkat'an. Ukham awkisax munaspat janich mana. Janipis. Chuymapan ukhamsit janich ukhamsix. Janit jumanaka ukhamayapta. Ukham inas uñkatapchi. Qhipanaka. Munarakipi futurutakiya. Abrahamax ukham pinsit janich pinsa. Jupax pinsarakiwa. Wali suma. Wali suma chuymapax, wali humilderakisa. Uka tawaqusti, wawaxan warmipani walikïniw sas. Abrahamasti siervopar parlxarakïnpi, uka awkixarakïna. Jumax janiw akat, janiw aka Canaán warminak jumax thaqhaniritati. Jan ukasti, janiw maynis. Jumax saram khaysa. Kawkhantina pueblo jakayt, kunaskayt, ukat jumax mä war apanirapit. Kunats jupax ukham parlan Abrahamax. Abrahamasti iyawsaskasa Tatituru. Nar sarakitu, kamsitus Tatitu, kamsataynas. Kamsataynas amtapxtati, Génesis qillqatan kamsisa. Mandisintinsi masti uka Canaán uksaru saransis. Ukan sufrinsa, qawqha marsis. 400 mara. Ukat apsurakiwa, ukaw nar arsina entregaskaxa. Ukan jakansas. Uka Canaán, uka uraqin. Ukhamarak. Ukhamaraki. Juk'anikipxarakïnpi. Janipax dueñokarakisa. Triunfan kunas. Jupan, jupasti. Kunjams nar Tatitu kamsitus. Licencia kawkhan jakan Egipton sixaya. Mistunin. Ukhawa, uka uraqa. Uka recién entregansas. Aka wamina, aka Canaán uksat thaqhakusti. Wali suma, wali suma, wali suma sas uñkataxa. Walikiw sasa. Nax casarayä wawaxampi. Ukat mezclani sixaya. Isa. Canaán uraqin warmininixa. Uksampi Isaacwax. Janiw. Uk wawanini ukat janiw ukhamäkaspat sas. Tatitun arpa. Ukatisi. Egiptor mantañapaw sixaya. 400 mara mistxan ukas recién wachtat, uka uraq wachat kutiyan sas, churan sixaya. Uka recién churaskan sixa. Uka Egiptot mistkas uka Israel, qawqha marsis. Qawqha marsis. Uka Israel miski, Egiptot miskikus. Qawqhaninsis. Qawqhaninsa. Janikïkänti. Saparatiskix. Janikïñamatak. Qawqhasa. Jumanakax Tatitun arup ullarapktati. Qawqha mara. 600 mara. Qawqhasisa 600. 600000. 600000. Wa chakamakiwa jakhutarakixa. Qawqha warmipa, wawapa, qawqhawanipachas. Paninipacha. Ukatpi multiplicaskaraki kimsan, qawqhanipachas. Jumanaka imaginapxasmati walja jaqimpi, waljarakixaya. Kunawsmanti, uka José uksa, jupan jilapanak wali coleratarakïn, envidian ukham. Aljapxarakïn Egiptor, uka Josex mayniki purirakïn Egipto markar. Joseasti ukan casarasiraki, ukan pä wawanirakïn. 7 mararak t'aqhisiñaraki utjän manq'ata, uka Jacob ukasti Egiptorurukiw mistunipxarakïna, ukat, uka familia, uka Jacob uka taqpach jakarakïn uksana. Jupanakasti qawqhanïnsa jupanakax. Qawqhanisis 70, 70 Egipton jakaskarakïn. Qaws multiplicapta. Ukat apsunin Canaán uksar apsu kamskan, Abrahamariskan Tatitux ukhampi phuqhaskarakïna. Uka Génesis qillqatan ullaraskasasti, jumax yatirakïta kunjams Tatitu. Abrahamar kunjamsiskan uk phuqhasirakïna. Ukhamarakiwa, jichhax ullararaktan, Génesis kuns qillqatan ullartanxa. 24. Janiraw wawanïkänti jupax. Janiwa uraqin dueñokit Abrahamasti, chuymapansti, iyawsarakïn, kuns iyawsi jupax. Kuns jupax iyawsi. Tatitun arupa kamsansa, pä Génesis qillqatansa, iyawsanwa, kunjamatsa iyawsayätan, uk iyawski ukxa. Ullararaktanpï 24na. Mä awki credoparu jawsarakïna. Janiw jumax aka Canaanat jumax warmisiñapäkiti, jan ukasti uka Canaanan nan jakan sasa. Ukat mistunusin ukhaw Tatitu churakin aka uraqs. Kunjams churani Canaán ukxa. Kunats entregañapax. Uka Josué qillqatansti, uka pueblo de Israel uka Egiptot mistxasas kunjams jupanakax Canaanur puriñ munapxänxa. Kunjam. Q'alpï t'untapipxarakïna. Guerra, ukat, uka Canaán churarakïna. Ukhamapï. Uka Canaán tuqin jakapxarakïna, uk Abrahamax yatiyna. Ukatpï nanuxa Isaac siskiwa. Ukaxa p'iqtapini sas. Ukat. Ukat mistxasasti Egiptot, uka nuwasirakïn, khitimpis nuwasinix. Khitimpis nuwasini. Janjamakis jumanakar explicapksmat. Jumanaka entiendipxasmati. Kuntix casarasxi. Uka Canaanamp casas. Ukar wawanïnix. Ukatis entiendipanaka. Tatitun arupansi mä tiempo mantani Canaán uraqir. Ukat mistunxasasti Egiptot. Wastat uka Canaán. Guerranïñapa. Uka Canaán uraqin khitis jakäna. Descendientepanaka. Wali mezclataxaya. Uka Canaán uraqiniñatakis jupax kamachänsa. Yawayanpi. Familiapacha nuwasina. Uka q'alpï t'untapirakïna. Ukat uk yatiyna Abrahamax. Janipï wal parlkarakïnti. Jupax sarakïna. Kamsis Tatitun arupax, kamsitus Tatitun arupax. Uka Isaacux warminïni, uka descendientepanakasti. Uka qinwa. Ukat Egiptot mistxasasti, wastat. Aka uraqiru. Nuwasiñan, khitimpis nuwasinix. Khitimpi? Yaqhipanakax jakarakini, parientenakapa. Familiakama jupanakax jiwarayasirakini, Abrahamaxasti. Janiw aka Canaán warminak jumax thaqhätat. Saram, jan ukasti nakaw jawantinaskayät ukhar. Ukat jumax irpanim aka warmi. Uka mist'askasasti, Abrahamasti. Iyawsitanichi iyawsi. Iyawsipï. Iyawsarakiw. Uk imaskas. Janiraw phuqhaskiti, uka tiempon. Jakaskän Abraham ukhaxa. Chuymapansi. Iyawsxarakïn. Tatitun arupa. Ukatwa. Apayaska uka siervonaksti. Apanirakïn. Kawkhatsa uka warmi apanin. Uka pueblo kawjantinaskan Abraham uksat apanin. Warmipa Isaac ukatak. Kuna sutinis jupaxa? Rebeca satarakipï. Rebeca apanirakïn. Ukat casarasina. Ukatpï jupax wawanirakïna. Tatitun arupansti. Uka Egipto uksar. Kunawsas mantan Egiptoru. Ukan jakaskasas. qawqhas ukar mantanxa Abrahamana, Jacob ukanxa, qawqhanis jakasipkana? 70. 400 mar jakasas, ukat mistuntxañapa. Jupanaka mistuntxan ukasti. Ukat, uka Egiptot mistusipkarakini. Egiptot mistusiskasti. Uka pueblo Israel uka Canaán mantkan uka, ukar jiwarayapxarakinpi. Khitinakatix ukan jakapkan ukanakar. Jupanakax q'al destruixapxarakin. Ukatpi kunjamsans Tatitux ukhamaru phuqasiskarakini. Kunarkicharmasti, kunsañ napxs mamanakara. Samuel ukaxa kunjams parlaskan. Ist'askasa Tatitun arupa. Saúl ukax janipi jiwayañ purkarakintix. Animalanakax sumarakipi. Ukx apanim ofrendañatak Tatitur sas. Wali sumjamaw sasa. Nayraqatasti jupax apanukurakinpi. Ukatwa tijawayxarakin uka animal kipkarak. Ukhamarak chharma Génesis 24 ullartana. Jupaxa iyawsarakinpi. Imaskas kamsans Tatitux Abrahamar kamsataynas. Abrahamar uñaskasti, taqichatsti. Jan suma uñtat thaqtarakipi. 400 marat kamachxaspas. Kamachaspas. Familiampachasti jiwayasispawa. Panakan sufriñataki. Abrahamasti iyawsarakinwa. Abraham kunjams irpäna. Akat nax razanat apsunirakta sas caldeos uksat. Jumar churañataki bendición. Ukhamxaya sixa. Abrahamax Familikamasti, jupanakan wasirakispapi, q'al t'untapisarakispa. Uka maldicionasaxaya. Asunakar sapawanirpi irpsunirakistux. Panan gustoxarjama jakapxarakini, ukat jupax apsunirakini. Tatitux jiwasanakaruxa irpañaparaki. Kunjams irpañapaki. Bendiciñataki, churañasataki. Kuns churañ munta, Tatituru. Kuns churañ muni. Uka jisk'akt lur churañ munta. Ukasti mayjat sumarakipi. Abraham kunjams uka Ur de Caldeos uksankam sas, mä pueblo uksan jakaskarakina. Tatituw apsunirakina, mä jach'a marka. Apnaqañapataki. Wali bendicit ukham Abraham, ukhamarakicha hermanax. Tatitupi qhispiyarakis jiwasanakar. Aka hermanonakarusa churañataki. Kun churatam Tatitux. Akan mä markaw sixaya. Mä riyiñapaw, mä marka. Ukat Tatituxa apnaqañ muntamwa, jichha marasti campamento ukakuri ukham aljasipkarakit, tirinak thaqasipkarakiyät aka La Pazan. Janipi yatipkayäti. Aka campamento mundial ukax pastora visita arunt'aniwapxarakta. Ukhamaraki uraqinakax sasa. Mä jach'a uraq alisipkarakta iglesia aka La Paz kutaki. Amtapxtati, kuns jumanak urapta. Janiw jumanak amtapktanicha. Pastora urarakipi Boliviataki. Tatituwa bendecirakini sixaya Bolivia markar. Ukatxa yuspagaraskasta Tatitur. Tatitu iglesia churarakstasipi. Diosarakta khitinakatix qhispiyataki. Tatitun arup qhanañcharaksta. Taqpach markar aka Boliviarakiw katuqani, qhispiyatani. Ukat misturakiniwa, walja misionerokarpi aptatarakini. Aka Bolivia markanxa, uka evangelio apirix utjarakini. Último, kunatani sis. Tatitu churistan. Tatituxa mist'ayarakipi, wakiyarakiwan, Diosnakataki. Ukhamaraki hermanonak. Taqpacha, bolivianonakat. Khitiw yatichañapasis. Tatitu jumanakar usañ munapxaraktamxa. Ukhamarak armasti, jan armamti. Tatitu nayaruxa, jiwasanakar. Jiwasanakata. Tatitu churantani churan, churani janicha. Ukhamanak yaqhipanakax armapxaraki. Uka Saúl ukham armxarakipi. Tatitun arupa. Jupasti ofrendañ muni, sirviñ munaraki Tatitur, kunas chuymapansti kunas, janiw qhiti. Armarakipi, ukhamarakchi armax. Tatituw qhispiyarakstu, jiwasanakar, jiwasar qhispiyistu, ukat hermanonak tuqi, phuqhasiniw sixaya janicha, taqpach Bolivia markarakiw katuqarakini. Uka jach'a Tatitun obrapan, uka usim. Khitiru usansis, khitiru usis. Jumanakaru. Jan uka armasipxamti. Tatitu jumanakaruxa usapxarakïtam. Armasti iyawski ukhasti. Tatitusti, Tatituna. Janiw uka uraqit warmip aptkät sasi. Jiwasanakasti, uka uraqix jiwasankaniw. Jiwasax nuwasiñaniw, guerraniw sixaya. Jan ukasti apañaki. Ukan luntal uksar, uka warmi apanim sasi. Ukhamarakchi arma. Uka kamawrakiw. Urapxañaniwa. Charmas culto de oración ukarakiwa. Uka encuentro mundial ukasti jak'ankarakiwa. Nax jumanakar mayapxaraksma oración lurapxam. Taqi kuna wakiyañaraki. Ukhamaraki hermanonakasti uñjapxarakiwa. Jan walt'äwinakinas. Jan walt'äwinak kunaymanarakïnas jupanakax sarnaqapxarakchi, jumanakax urapxarak. Panin, pan jumanakax urapxarakit. Tatitu, akar masti ist'apxaraktwa. Uka Génesis qillqata 24 Abrahamasti iyawsaskas chuymapansti. Uka jiwa ukhansti Tatitun arupax kamsataynas 7 ukhan kamsisa wawpar uñtaski ukhax jilïrix jiwawjax. Jupax nisitiwa, jupaxa warminïñapaw sas. Warminïñapatakisti Abrahamax mayirakïnwa. Uka irnaqiriparu awkïki ukaru. Janiw aka uraqit warminïkanit jan ukwasti. Jaktan ukat janiw Canaan uksat jumax warmichasiyätati. Jan ukwasti Sara nayanaskt uka puebloru, ukat uka apani mä warmi wawaxatak sas. Tatitu yanapt'ätam sas. Juma nayraqatan Tatitu taqi kun ist'arirakïna. Abraham ukax uka chuymanïrakïna. Ukham Tatitumpi iskasa. Ukhamaraki Tatiturakiw yanapt'i. Phuqasiraki arupanakax. Aka arunak Abrahamar siskän ukax phuqasirakiw. Ukham pachparakiw Tatitunak jakawixan. Juma apsupxista, uka jakasipkayät nayraqata ukat. Uka jan walt'ata sarnaqañäki uka q'añu. Uka kunjati munañaxaki ukhamarjam jakapta. Uka pensamientoxas, uka vicioxas. Ukat apsupxarakista Tatitu. Aka qhispiyasiña uk jumax churapxarakista. Kunsti qhispiyataxapta ukaxa. Tatituwa uka Sirum tuqinaka, aka juman arumanaka, Abrahamasti janiw armasïtati. Ukham iyawsaskasa Tatitun aru. Abrahamasti uka iyawsañaniki, jan jumax problemaniñamataki. Aka jan walt'äwinakats. Warmipasti, aka, jupasti khitharakïn, kawkhat thaqhanimiski, ukhamaraki chhananakax arumax. Uka Sirum tuq jumax sapxarakisti. Taqpach Boliviarakiw qhispiyatäni sasa. Jiwasanak tuqi, nanak tuqi, ukhamaraki. Walja siervo misionarakiwpi aptatarakïn. Uka Bolivia uksat apayataski ukat. Jupanaka saludarakïnipï. Walja personal faltarakïna. Ukhamaraki jumax Tatitu churapxista ukat, ukham Alaskasa wali jach'a uka runanakaxa, uka, aka evangeliom qhanañch munapxarakta. Ukhamaraki, aka campamento mundialas purinirakiniw Tatitu, jan walt'äwimjamampi uñjapxarak Tatitu, juma yanapt'apxita. Kunjams Tatitu, kamsaskisa taqpach aka Bolivia markawa katuqarakini Tatitun qhispiyasiñapa. Uka eventosti uñjaraktanpi wali jan kunaymananak. Tatitu juma churapxarakitata. Jumax taqi kun solucionarakita Tatitu. Awkixay, ukanak munapxaraktwa. Jumawa, nanakaru, sapa mayniru jumaxa irnaqayapxarakit juman obraman Tatitu. Ukat yuspagarapxsma, jumanak aka hermanokama urapxarakin, jumar mayt'asis Tatitu. Jumax ist'arakïtaw Tatitu. Ukhamaraki, phuqasirakiniw. Kunas wali importante, Abrahamjam. Mä sapa chuymaki, jumampi Tatitu iyawsasa, juman arumar iyawsasa. Juma uñjarakïtaw Tatitun obrapanaka. Ukhamaraki. Ukat yuspagarapxsma. Uka oración luqtanipxaraksmawa.